Bien? Okay. Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asing kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod ang gabos. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayo na Ama, dai ka mas sasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asing kagadanan. Rangaha ang samong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asing katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna ning katuninungan. Tabangan ng gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan. Nasunodon ang laykan banwaan, asing galangan ang kabanalan ning buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Namakua ang ranga, asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninungan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man ang lambang sa Hello. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Tukaw po. Opo. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot, kan mga minasunod, Gemma Nakama, Malvar family, Annabel Salcedo and family, Sipcon and Shapno family, Arlene C. Piñaflor, Alpapara and Manata family, Chan and Divera family, City Car Wash and City Laundry, Sarsa family, and Leo and Cynthia Ramos. Special na mga kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For safety and good health of my family, kan Sipcon and Shapno family. Asin pa sa salamat ni Mr. and Mrs. Alan Atule and family. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Kifroylan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Kimercy, kang St. Jude Children's Choir. Kimercy, kang St. Jude Parish and Commission on Worship, ki Eduardo kan Mendoza family. For death anniversary of Vivian kan Mercury Drug Ayala Malls Legazpi branch, ki Mercy kan Daughters of St. Jude, ki Mercy kan St. Jude Parish Children's Choir. For All Souls kan Sipcon and Shapno family, Onofre Seniors kan Sipcon and Shapno family,
Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Gigino, Andrew Juanito, Mariam, Roland Bendon, kang Asopardo and Cantara family, ki Ricardo and Haina, ni Nenny Lee Alcazar, for All Souls ni Mrs. Josefina Camo and family, ki Danilo asin Isagani ni Leo and Cynthia Ramos, asin ki Carmen Teresa Isagani, Luis and Pura ni Meg Los Baños. Ano daw, sundong ko si Vince, medyo kalalay mo. 5:40 na mag-on. Saban mo ako. Kaya isip na, kanta. Opo. Pero may mga naka-record na. Ready na. Opo. Yes. Yes. Ako ano, sundong ko. Hello. Ako ang architect. Ano kita? Actually, father. After yung, ano yun? Oh, mga 5:20. 5:20.
Diyos maray na aga, ngunyan Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwa. Lloyd.
Parakpakan niya ito sa tuyang kagurangnan na nabuhay liwat para sa lambang saro sa tuya. Ngunyan pupunan po niya ito sa tuyang Santa Misa. Ang mag-arawit na madya, pararan ka, Ulang iyayang mga konya, nagsirang na. O kamamutan, kalmas sa nakamtan, nanin sa tong Diyos kamutan, Ilog na Ang mag-arawit na madya, palalan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Good morning. Good morning to Father. Happy Easter. Happy Easter too. Sarong komunidad, nag-uugma sa regalo kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan kita ngunya nagkakatiripon sa garan kanama kan aki asin kan Espiritu Santo Amen. an kagurangnan mapas sa Indo Asin sa imong espiritu. an pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan mga tugang iyo ang nagtaong kahulugan asin saysay sa tuyang pagtubod. Si Kristo na buhay liwat, tanganing italingkas kita sa satuyang pagkakasala. Alagad ining Easter, bako sana ini sarong selebrasyon, ini sarong realidad na dapat niyatong isabuhay. Ngunyan tanganing kita gabos na uyadig di magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya na pong rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos sa Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamimbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. kamurangan, mahera ka, kamurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay po niya tong awiton, an kamurawayan sa Diyos. Namurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang at onilungan, sa mga
Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Ako ang sa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan lama kaherapi kami. Ikasanan, banal, ikasanan, kakurangan, ikasanan, lurog, kahalangkan. Yesu Kristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamigdi kita. O Diyos, nangunya na aldaw, huli kan bugtong mong agi sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo ang pintuan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa mo, namimibi kami na kaming naguutob kan mga solemnidad kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbabago, nagibo kan sa imong espiritu. Uli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. An babasahon, nagpapahayag kan pagrukyaw kang suanoy na simbahan, kan marhay na bareta nin pagkabuhay liwat ni Jesus. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro, pagbuka kan nguso, nagsabi, sa totoo, nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Judea, puon sa Galilea, pagkatapos kan bunyag, na ihinarubay ni Juan, si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya linahidan kan Diyos, kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan. Naglibot siya, karahayan ang ginigibo, asin pinapaumayan ang gabos na dinadaog kan Diablo. Huli ta ang Diyos, kaiban niya. Mga saksi kami kan gabos na ginibo niya, sa runa kan mga Hudiyo, asin sa Jerusalem. Ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos sa ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling. Bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan enot pa, pinili kan Diyos. Kami na nakikakan asin nakikiinom sa iya, pagkatapos mabuhay sa liwat hali sa mga gadan. Tinugo niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi, na iyo ini ang itinakda kan Diyos na maginhukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta nagsasaksi, na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya ang kapatawadan ng kasaalan, huli kan sa iya ngaran. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos.
Ikaduhang babasahon. Daita dapat pagtugutan ang karatan na iyo ang maghade sa to. Ang dapat na maging makusog sa satuyang puso, iyo ang grasya ni Jesus na naglilinig kan sa tuyang puso. Ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Mga tugang, dainindo aram na andikit na libadura, naglilibadura kan bilog na tapay na minasa. Halia andaan na libadura, tanganing magi kamong bagong tapay na minasa, tamayo man talaga kamunin libadura. Taan sa tong Pasko, isinakripisyo na si Kristo. Kaya magpiesta kita, bako sa lumang libadura, ni sa libadura nin karatan o kamalasan, kundi sa mayong libadurang tinapay, nin kadalisayan, asin katotohan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagkakurangan ang dalan ng sinuhan, at katotohan. Buhay na laing kasangkuran itataon, sa nagtutubod sa imo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang kakurangan mapas sa Indo. Asin sa imong Patrokyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw kan simana, agang amay, madiklom pa. Si Maria Magdalena nagpalulubngan asinahiling na ang gapo hinali na sa lulubngan. Kaya duminalagan siya asin nagpasiring ki Simon Pedro sa kapasiring sa saruman na disipulo. Itong padangat ni Jesus, nagsabi sa inda, kinuan inda ang kagurangnan sa lulubngan. Asin day may aram kun sa siya ibinugtak. Nagluwa si Pedro asin ang saruman na disipulo asin nagpalulubngan. Sabay na nagdalaga ng duwa alagad, itong saro na disipulo, mas marikas magdalagan ki Pedro na inot asin enot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nahiling niya nakalatag ang mga lino. Alagad na siya luminaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan, asin natanaw ang mga lino na kalatag, asin ang panyo na nasa ibabaw kan payo, dai nakalaag kaiba kan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Dangan naglaog ang saruman na disipulo, ang enot, mag-abot sa lulubngan, naghiling asin nagtubod. Taday paninda na sa sabutan ng kasuratan, nakaipuhan mabuhay sa liwat, hali sa mga ganan. Magatugang kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Good morning po. Happy Easter! Happy Easter Pakigreet kan sa tuyang kataid. Happy Easter! Nabuhay na liwat ang sa tuyang kagurangan. Haputa daw ang kataid mo, nabuhay ka naman liwat. Kasabay ta daw ang sa tuyang kagurangan na nabuhay liwat. Pagkatapos kan gabos na aktibidades na sa tuyang pinagpartisiparan, nahalik na daw sa tuyang pride, nagpatawad na daw kita. Ano ang nabago sa tuya?
na makakasabi kita angay na magrukyaw asin magugma an gabos sa tuya takitaman na buhay na liwat. Amen? Agang amay. Imagine, ilaagtan sa tuyang sadiri sa konteksto kay ni Maria Magdalena asin iba pang mga disipulos, nagduman sinda sa lulubngan. Madurodiklum pa. Nagduman ka sa sementeryo. Tulong aldaw pa sana nailubong so sa imong namumutan sa buhay. Pagtambara mo sa lulubngan, sa nitso, dinulo ka kan si pulterero. Sinabihan ka, wala naman ngaya dyan si mama mo o si papa mo, nabuhay na siya liwat. In a normal or natural turn of events, definitely, ang magiging pagmati mo, takot. Bako sana sigurong masusurpresa ka, kundi siguro mangalas ka. Paano nangyari? Pero sa konteksto kaining nadagog niya tong ebanghelyo, sa konteksto kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan, ito pong partikular na senaryo as in eksena, ito ang nagtao nin pagbabago sa satuyang buhay. That sin or event changes everything. Taan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan, bako sa na po ini happy ending sa sarong makulog na istorya. Sinabi ta kan Domingo de Ramos na itong istorya nin pagpasaluhib, istorya nin pagnigar, as in istorya nin pagbaya, istorya nin kagadanan, as in pagsakid, pasakalyi pa sa na ito sa resurrection kan kagurangnan. So bako sa nang simpleng happy ending kan istorya kan pagsakit asin kagadanan kan sa tuyang kagurangnan ang sa tuya pong pinagseselebrar mo niya. It is actually about victory. Kapangganahan. Tunay na kapangganahan. Not just over that. Bako sa nang dahil na daog kan kagurangnan an kagadanan, kundi kasabay kay ni na daog niya man ang gabos na takot, pagkakasala, asin pagkawara nin paglaom na yaon sa tuya. Asin inian magayuno na katotoohan na pinuproklamar sa tuya ngunyan kan pagkabuhay liwat ni Kristo. An sa iya pong kapangganahan, naging kapangganahan man kan lambang saro sa tuya. His victory is also our victory. O sabiha daw iyan sa kataid mo, His victory is also your victory. Kaya kang nabuhay liwatan sa tong kakurangnan sa mga gadan, suluha ta, sukamunduan ta, day po naging muta, day nasayang. Imbes, nagiining tuwa. O sabiha sa kataid, taturog na. Yan. Ang luha mo ay hindi naging muta, kundi naging tuwa. Ang buhay ta bilang mga Kristiyano dahil ta si Kristo, nabuhay liwat sa mga gadan, dahil na po naging wakasan, kundi naging itutuloy. Sabihon giraray sa kataid, taturog na si Lola. Sabihon mo, ang buhay natin bilang isang Kristiyano ay hindi naging wakasan, kundi naging itutuloy. Sarabay kita, abangan ang susunod na kabanata. Gari sa basketball, last 2 seconds na sana, nakalamang ning 2 puntos sa kalaban, disganado na suti mo, paragalo na kamo, pagmati mo, madadaog kamo. Bigla na sana, all of a sudden,
a final turn happens. Naka 3 points ka. Last 2 seconds. That was a winning moment. Paghuna ta, tapos na ang istorya. Alagad, sa katapos-tapusi, nang ganamang giraray, at sa tuyang kagurangnan sa kagadanan. Naramdaman nindo si Alex Yal. Kanting interview siya after several wins. Sabi niya duman sa nag-interview sa iya, success. Biglang sumakses. Imagine mo, step by step. That's precisely what happened with the resurrection kan sa tuya pong kagurangnan. Easter is God's way of saying, hindi pa tapos ang laban, pero panalo ka na sa Kanya. Namumutan kong mga tugang, kang si Kristo na buhay liwat sa mga gadan, an sa tuya pong pagtubod, bako itong pagtubod na warang saysay. An sa tuyang buhay dahil kan sa iyang pagkabuhay liwat, nagkaigwa po nin direction, nagkaigwa nin kahulugan. So sa tuyang mga inagihan na mga kadipisilan asin pagbalo, bako po ito nasayang. They are not meaningless. Maski so sa tuyang mga pagsakit, igwa palan ining paglalagyan, igwa palan ining patutunguhan. The resurrection tells us nothing is wasted when it is offered with Christ. Daing masasayang kung ito gabos o inigabos na pinag-aagihan ta, idinululo ta sa satuyang kagurangnan. May mga paboritohon ako kay itong kasabihan kan high school ako. Kaining mga kasabihan na ini, yaon nakalaag sa may taas kan blackboard. Kaya nagkaturoong kusinda hanggang ngunyan. Basahon ta daw po, ang saro duman iyo ini. It is only after pain that you can truly appreciate the beauty and greatness of our King. Pagkatapos na mag-agi ning kulong, saka mo sana o pagsakit, saka mo sana ma-appreciate ang sa imo niya na pinag-i-enjoy na buhay. Kung dahil ka siguro kay ito naghingowa sa buhay, dahil ka nagsakripisyo, bako arog kay ningon niya nan sa imong kamugtakan. Another thing, you can only, sarabay kita, you can only appreciate the sweetness of life's sweets after you have tasted the bitterness of life's bitters. Yes or no? Yes. Ma-appreciate mo sana ang hamis kan buhay pagkatapos mong maaraman kung gurano o manamitan kung gurano ini kapait. Di ba? Paano mo mananggad masabi na mahamisan sa rong bagay kung dahil mo naan sumatabang o mapait? Another thing, aram nindo ini padagos na kasabihan na ini, when God closes a door, somewhere He opens a window. Sa buhay, may mga pintuan na tisarahanan kagurangnan. Bako ini para sa imo. Pero na-realize ta later on or eventually na may bibuksan siyang bintana na kung saan mas marhay asin magayon ang plano niya sa tuya. Ang gabustay ni mga tugang na pinagsaysay ko sa indong kasabihan, pinatutuohan mo niyan, kan pagkabuhay liwat kan sa tong kagurangan. All this are proven by the resurrection of Christ. From close to resurrection. Halik sa saradong lulubngan, si Kristo nabuhay liwat. Si Kristo nabuhay liwat. Asin ang gana siya laban sa kasalan, asin kagadanan. Pero ini ang tandaan ta po. Maratana ka mo. Ini ang pinaka-importanting mensahe kang Easter. Easter is not only something we celebrate. It is something
we live. Saro ining realidad na dapat po nyatong isabuhay. Kita dahil kan pagkabuhay liwat ni Kristo sa mga gadang, nagi kitang mga Easter people. And after being Easter people and being Easter people, it means that we also carry an Easter mission. Easter people with Easter mission. Paano yan mahihiling sa satuya pong buhay? Pag pinipili ka na maglaom, imbes na madisganar. Kadakula kong nadangog na day nakauruli ngunyan dahil kaining krisis na pinag-aagihan ta. Day nag-uruli, mahalon da asukrudo. Day nakabisita iglesia, sinortcut so bisita iglesia dahil ta mahalon so pamasahe. Pero sa tahaw kan krisis na sa tuyang tiga-agihan, bilang mga Easter people, kay puhan na piliun tang padagos na maglaom. Padagos na magpatawad, maski dipisilon nagibuhon para sa tuya. Padagos na bumangon every time na nadadapak kita. Iyan ang mga silang na manifestasyon, kapahayagan kan sa tuyang pagiging mga Easter people when we also bring light into someone else darkness. Pag kita nagsisirbing liwanag sa mga taong nabubuhay sa kadikluman, iyan ang tunay na Easter sa buhay niyato. Bako sa nang magrit kita sa tataramo na Happy Easter, kundi kay puhan man living Easter sa gawa. Madali lang magkurahaw nin Alleluia, pero mas dipisil na isabuhay ini sa oro aldaw. May magayuno na linya na worth remembering ngunya na Domingo nin pagkabuhay liwat. Basahon ta daw po ini. The real mark of Holy Week is the change it makes in our lives after Easter. If nothing changes after Holy Week, then we only gone through rituals, not renewal. Kung daing pagbabago kitang mahiling sa satuyang buhay, pagkatapos kaining Semana Santa, ay nagparagiribo sa nakitanin mga rituales, alagad mayo man nin epekto sa buhay. Ta sabi nga ni kayan, pagkatapos kan Semana Santa, sabi ni Father Jem Kasubanggi, business as usual. Balik sa dating ugali. Naghusana sa aki ni David, nagkurahaw kita kang nakaaging Palm Sunday. Husana sa aki ni David. But the rest of the week, anting kukurahaw tana, ipako siya sa krus. Tasubilog na si Mana, mainiton, kaya kadaklan sa tuya, hiyaon sa beach, mas nakatutok sa reunion. Kadaklan, nagkaaga sa video 5. I can attest to that. Sa likod ko, nag-aragaan sounds, nag-aragaan video 5. Sa siring na paagi, ano ang ikinurahaw ta? Husana o ipako siya sa krus? Nagprosesyon nga ni, pero feeling, gariturista. Puon pa sana sa simbahan, hanggang makabalik na sa simbahan sa prosesyon, day pa natapos, suchika, kang mag-classmate. So iba, nag-iba sa prosesyon, halfway sana, pag-agi sa harong nindakan prosesyon, luminaog na. Iyo daw iyan, ang tigahagad sa tuyang pagbabago, kaining Semana Santa. Kaining selebrasyon na sa tuya gabos na ginibo. Nagbisita iglesia, pero
day man na ibang ginibo magpara-selfie sana, day man nga tanganing mas dakol siyang maipost sa Facebook. So today, the challenge is simple and clear. Nakita po, gabos, kasabay kan sa tuyang kagurangnan, mabuhay man. That we should rise with Christ. Rise from whatever keeps you in the tomb. Tumalintas. Humali sa satuyang lulubngan, sa lulubngan, kan satuyang mga himurara, hulog ibuot, resentment, kan satuyang mga takot, kan satuyang mga old habits, asinining satuyang pagkadisuspirar o pagkadisganar sa buhay. Mga tugang, wanya na aldaw, nahali na po itong gapo na nakatahob sa lulubngan. Christ has already won. Kaya ang challenge sa tuya na an Easter sa tuyang mahiling asin masilag na sa satuyang konkretong pagkabuhay. Easter is God's message to us that life will always be, life will always have the final word. So now, walk as people who believe that. Live as people who carry that. Christ is risen. Basahon ta daw po ining ultimong slide. Christ is risen, and because He lives, we can truly live. Amen. Sa ngaran ka na maaki as in the Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita gabos. Gibuhon niya to ngunyan an pagbago kan sa tuyang panuga sa bunyag. Kung may dara po kamong kandila sa tuya na ining sindihan. Urog na namumutan kong mga tugang, hulikan misteryo Pascual, linubong kita kay iba ni Kristo. Tanganing kay iba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pagkatapos kan pagutob kan Kwaresma, baguntaan mga panuga sa banal na bunyag, nakaidto sa tong sinikwal si Satanas, asinan sa iyang mga gibo, asin nanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Paki-off kang sa mic. Paki-off kang sa ngunyan sa pagsikwal, masimbag po kita, opo, isinisikwal ko. Isinisikwal nindo si Satanas. Opo, sinisikwal ko. Pakikusog-kusog po. Day, madulag kayan si Satanas. Opo, isinisikwal ko. Yan. Kusog-kusog ang pagsikwal. Tanganing humali talaga si Taning. Yan. Isinisikwal nindo si Satanas. Opo, sinisikwal ko. Yan, yan ang dapat. Asinan gabos niyang mga gibo. Opo, sinisikwal niya mo. Asinan sa iyang mga padaya. Opo, sinisikwal niya mo. Ganyan, sa mga masunod na hapot, ipahayag ta at sa tuya po pagtubod, masimbag po kita. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kan langit at sindaga. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo kay Jesucristo bugtong na aki, bugtong niyang aki sa tong kagurang na namundag ki Birhen Maria, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, na nabuhay liwat sa mga gadan asin nagtutukaw sa tuo kanama. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo sa banal na katolikong simbahan sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagporan. Opo, nagtutubod kami. Asin ang Diyos na makakamhan Ama ni Jesucristo sa tong kagurangnan, na nagtao sa to nin bagong buhay sa tubig asin Espiritu Santo, asin nagtao sa to kan kapatawadan sa mga kasalan, at amanon kita kan sa iyang grasya,
kay Hesus Kristo sa tong kagurangan, sagud sa buhay na daing pasagporan. Amen. Amen. Malibot po ako sa pagwirik. Kan agwa bendita mangyari na pagkita na wirikan, tamig man na manguros. Pamibi nin banwaan, sa mamurawayan na aldaw na inikan sa Hesus Kristo nagbangon sa mga gadan na sinagbalik sa tokan buhay nin grasya, mamibi kita sa Ama asin maghagad ka sa tong mga pangangaipo. Sabihon ta po sa kada petisyon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan kan Diyos, mabago ki Kristong nabuhay liwat, asin magdarakan baretan in paglaom, asin pagkamuot sa bilog na kinakban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga bagong binunyagan, magtalubo sa pagkamuot, asin sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an sa tuyang komunidad, makamate kan kagayagayahan kan pagkabuhay liwat sa kaugmahan na satong inihiras sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, asin mga naghihingagdan, magdanay na bukas sa nakakaumay na nabuhay ni Kristo na may kapangyarihan na magrangas sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagagadan pasana, asin an gabos na mga gadan, magkamit kang katuninungan asing kaugmahan, sagkod paman sa presensya ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa hilom, isabay niya to sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong Langit pamibi. na Ama, hinanyugaan mga pamibi na idinudulot niya mo sa dalisay na buot, pakusugaan sa mong pagtubod sa pagkabuhay liwat kad sa imo kaaki, tanganing an kaugmahan kan Paskwa magdanay sa mo, huliman sa laki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Kasih ang ginapay
Magpabibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod ka Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na Kagurang na nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa, nagdudulot kami nin mga sakripisyo na huli ka ini, an sa imong simbahan makangangalas na namumundag liwat asin pinapakakan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa ito, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, maninigo, asin dapat, patanos sa sinakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa aldaw na ini. Asin sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo, ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban, sa pagkagadan rinumpag niya ang sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa milog na kinaban, patingani ang mga langit noon na bertudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Langit asin, panokan sa imong kamurawayan, Sana sa kaitaasan, sana sa kaitaasan. Wala na natin inalingin sa ngaran kan kagurangan. sana sa kaitaasan, sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin duko kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugarin niyang buot nagpaubaya sagpod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taydian sa kuyang hawak, na idodolot para sa ido. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabo sa sin mag-inom kaini. Tailian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkunan mo kaguranan, ipinang pamareda niya mo. Ang pagkamuhay mo liwan, ipinang kaya. Sa kulay
Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kakurangan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan nakawag asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumdum kakurangan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, si Rigman, ginumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose al sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kay tupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro, kada Espiritu Santo at gabos ta kagalangan asin kamurawayan, sa gabos ta kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, Ngunyan mamibi po kita, kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kakurangan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya moon katuninongan, tangaling kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasadan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Siring ba?
Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na simbagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya ng unya na ihiras, ang katuninongan na inako sa lambang saro. Peace be with you and happy Easter. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan hinapan. Pero kan Diyos kahirapin, kahirapin kami. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan hinapan. Pero kan Diyos kahirapin, kahirapin kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan hinapan. Cordero kan Diyos, kami katulinongan. Mga tugang, wiyaan, Kordero kan Diyos, wiya si Kristo, nabuhay liwat para sa sato. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Makakaaral, magkakaroon, iyon kailangan.
puso kasing buhay. Sa liglonin, kinakal, kuyan, hirap, nanangwiwala, kaligtasan, ikanabuhan, ni Jesucristo na buhay liwan. Siya ang kahurangan na nagparaning kasalan. Siya ang pagkahamon na nagalaling katulinungan. Maluhod po. Pamibi sa hubileyo kang Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon ninsa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kang kaugmahan kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming pade, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Mamibi kita. O Diyos, hilngaan sa imong simbahan sa danay asin banal na karahayan, tanganing binago kan mga misteryo Pascual, baka abot siya sa kamurawayan in pagkabuhay liwat, huli ki Kristo na sumong kakurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po sa pro-seminaryo. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 43,958 pesos and 5 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 8,138 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,769 pesos and 30 centavos. Para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Siring man sa Abril 6 sagod 8, aldaw nin Lunes sagod Miyerkules, magkakaigwa po nin Trido Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office
ang mga pangaraning kalag na buot niya to giromdomon. Ang Katiwala 1008, magkakaigwanin fundraising activity na may tema, Sayaw nin Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Veretas. Sa April 11, sa oras na 6 sa pagkabanggi, ang proceeds kang nasabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket, mababakal po sa opisina. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Duwang anonymous na tig 1,000 pesos, 700 pesos, 5 anonymous na 500 pesos, anonymous 550 pesos, hali kay J. Lobrin 1,400 pesos. From March 2026, CELE takers 1,150 pesos. Asin Solar Hub Installation Services 500 pesos. Diyos mabalus po. Gusto ko man po na ekspresar ang sa kuyang apresiasyon asin pasalamat sa ngaran po kan sa tuyang parokya, sa ngaran kan sa kuyang duhang kaibahan na padi, si Father Jem and Father Tonton. Ang samuyang pasalamat asin apresiasyon sa lambang saro. Sa Indo na naging parte po kaining sa tuyang mga selebrasyon po kan Domingo de Ramos hanggang unya na Domingo nin Pagkabuhay Liwat or Resurrection Sunday. Diyos magbalos po sa Indo. Kabos, day ko man kamo saro-saro mga ranan, pero ang Diyos na nakahiling kan, gibunindo sa hilom, iyo man lugodan magbalos sa Indo sa hilom. Siyempre, sa satuyang parokya, ang sa kuyang pasalamat sa PPC, sa Commission on Worship, sa pamamayo ni Ate Erlyn, PPC, pamamayo ni Ate Bel, sa DSJ, sa Commission on Youth, as in manlain-lain na komisyon. Thank you very much po sa Indo. Ining mga nag-serve sa laog kan sa Rosimanang ini bilang mga disipulos, most of them hali po sa PWD community kan sa tuya pong probinsya. Thank you very much po sa Indo. Maski nga ni nagturukal-tukal na sindang pangaran, habo na kan Judas Iscariote. Yeah. So, asin kulang na sinda, ta nagbigti na baga si Judas. Yeah. So, salamat po sa Indo. Iba so hinugasan, iba so yaon ngunyan digdi. So, but nonetheless, sa kuya pong apresiasyon, asin pagpasalamat. Itong mga naging 7 palabras speakers, magayunon po sa indang mga sharing. Pwede taman ito ipaulit tiraray kung gusto po nindo. So, salamat man po sa Indo. Sa mga nagrilinig digdi kasuhapon, salamatunon po sa Indo, kaya malinigonan sa tuyang simbahan mo niyan hanggang po duman sa kumbento. Sa tuyang mga liturgical ministers, magpoon sa choir, sa pamamayo ni Vince, pagpractice kang mga aki, kang choir, sa laog nin nagkapirang aldaw. So, salamat po, lalong-lalo na kasuod ay kang Biyernes, sa tuyang 7 palabras, sa tuyang Commission on Youth, na naging parte kan sa tuyang selebrasyon, nag-araga sindang pintura kaining bunay, na ipapanao po sa Indo niyan, Easter egg. Yan. Mga 5,000 eggs po kayo din eh. Luto na po ini. Yan. Sumaabot sana, kada misa, mananao kita. Ngunyan, 10 sa nangunang i-distribute. Yan. So at yan man, sponsored kang Taike, tapos Lucky Fortune ang sa tuyang lugaw, o ano yan? Lugaw. Diyan sa luwas, pagkatapos po kaining misa, yan, pakakuan indo digding bunay, madumana ka mo sa lugawan, buksan, isalak sa lugaw. Yan. So mga servers, kung day po kamo maabot kang lugaw, igwa man kita digding lugaw man. Yan, digdi sa laog. So salamat po sa indong partisipasyon, naging makulor, asin makahulugan, sugabos niya tong aktibidades, dahil kan sa indong ibinahiling na partisipasyon asin sakripisyo. Kung may nalingawan man ako, tulo pa ang sunod kong misa, sa saro-saroon ko man giraray ka mo, day ka mo maghadit. Kaya pagkatapos po kaining misang ini,
Day na po kitang 6:30. Ang masunod na pong misa, suduwang English Masses, 8 o'clock and 9:30. So, kung day ko pa kamo na pasalamatan, mag-attend ka mo sa duwang ini. I-remind nindo ako, Father, day mo ako na-mention. I-mention ko po kamo. Sa mga sakristan, lectors, lay ministers, mass collectors, gabos po an samuyang apresasyon asin pagpasalamat. So, sa iba, see you next year. Sa iba, see you later. Sa iba, see you tomorrow. Same time, same place. Tindog tabi. Ang kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo asin maghagad kan bendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan. Huli kan solemnidad kan Pasko ngunyan. Asin kahirakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa indo sa buhay na daing kasagkoran. Huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki. Panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kagadanan. Amen. Asin mantang tapos na an aldaw kan pasyoning kan kagurangnan, kamong nagseselebrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iya man sa ng pagtabang makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sineselebrar sa kaugmahan sa Kodpaman. Amen. Bago ko malingawan, maringani tanarumduman ko sa mga nagkarga po kaining paso, mga barangay Tanods, kan barangay Lapu-Lapu, asin barangay Dinagaan. Salamat po sa inyo sa mga angels. O nayaon digdi asin sa indang mga magurang. Aram ko, day pa ini nagtururog, pati sumagurang. Alas 3 pa sa nayaon na digdi. Salamat po sa indong mga sakripisyo. Sa mga padagos, bako sa langonya na si Mana Santa, nag-assist po sa tuya dyan sa luwas, ang mga PSO officers. Thank you very much po sa indo. So, mga miyembros, asin officialis kan PNP for this week, na nag-assist po sa tuya dyan sa luwas. Thank you very much po sa indo. Sa mga officialis kan barangay, na kataid kan sa tuyang parokya. Thank you very much po sa indo. Asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mabumuton na sinmay herakon, anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at para
Salamat po. Happy Easter! Happy Easter to Father.